Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ирыцҵоуп Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи араионқәа рактивқәеи реиԥыларақәа. Иахьа Гәдоуҭа имҩаԥысит атәыла ахадеи Гәдоуҭа араион ауаажәлари реиԥылара. Уи иалахәын аԥыза-министр Беслан Барцыц, араион аҟнытә жәлар реизара адепутатцәа, аминистрцәа, аибашьра аветеранцәа. Сынтәа Аиааира ду 25 шықәса ахыҵуеит. Ари арыцхә азгәаҭара иазку ауснагӡатәқәа зегьы ианраамҭоу иҟаҵатәуп. Убри азоуп аизара иалагаанӡа атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба Гәдоуҭа зыргылара иаҿу Сергеи Дбар ихьӡ зху амузеи ахыбра дзаҭаз. Иара аргылаҩцәа дҵаны ириҭеит сентиабр 30-анӡа русурақәа зегьы хдыркәшарц. Урҭ рынагӡашьа ахылаԥшра инапы ианҵоуп аԥыза-министр Беслан Барцыц. Аԥсны аҩныҵҟа политикатәи асоциалтә бзазаратәи зҵаарақәа рылацәажәарахь ииасаанӡа аизара иалахәыз минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит зыԥсҭазаара иалҵыз Аԥсны атәылахьчара актәи аминистр Владимир Аршба. Атәыла ахада аизара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгыло иҳәеит ауаа реидкылара хымԥада ишаҭаху, уи азы алшарақәа шыҟоу иаԥырхагоу маҷҩымзаргьы. Абарҭ ҩымш-хымш араионқәа рҟны аицәажәарақәа имҩаԥаҳго изызку акызаҵәык ауп. Ҳажәлар иреиҭҳаркаартә еиԥш, иарбану хҭысу ҳҳәынҭқарра аҟны абри ааигәа абарҭ амшқәа имҩаԥысуаз, изыхҟьаз, изыԥҟьаз. Изыхҟьаз ҳәа исыԥхьаӡо акызаҵәык ауп. Ҳаицәажәара маҷуп. Ҳаилыхара рацәахеит. Уа утәы са стәы ҳәан ҳзалумгеит. Ари уиацәажәар, ари узиацәажәеи рҳәоит. Даҽаӡәы уиацәажәар, уара уи уҳадаҳтәӡам зышәҭаху ҳәа. Ҳара абри ҳанаҟәымҵ, амҩа абраҟа шәарҭ шәзыхцәажәоз зегьы шәгәы зыбылуа абри амҩа ҳанықәымла, ҳажәлар аӡәыкны рыҟаҵара иазку аусқәа ҳанрыламга, ҳара аҳәынҭқарра зыргыло исахьа ҳауӡом. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи Гәдоуҭа араион ауаажәлари реиԥылара аҟнытә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаҩыз аусԥҟала Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иааирԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи рзы Владимир Аршба Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак ихҵоуп иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь. Владимир Гьаргь-иԥа Аршба аԥсуа ҳәынҭқарратә политикатә усзуҩ, аԥсуа ар аԥҵаҩцәа иреиуоу аинрал-леитенант иԥсҭазаара далҵит ажьырныҳәа 16 рзы, 59 шықәса дшырҭагылаз. Аҳәынҭқарра Ахада идҵа-ҟаҵарала иаԥҵоуп акомиссиа Владимир Аршба иԥсыжра аиҿкааразы. Акомиссиа ахантәаҩыс дамоуп аԥыза-министр Беслан Барцыц. Асабша, ажьырныҳәа 20 рзы Владимир Аршба дызҭоу аҭоубыҭ ықәыргылахоит Аҟәа арҵаҩы иҩнаҟны. Алахьеиқәҵаратә митинг иалагоит 13 сааҭ рзы. Аԥсны Амилаҭ Банк ԥасатәи ахантәаҩы Даур Барганџьиа Москватәи аӡбарҭатә зал аҟынтә ихы дақәиҭыртәуеит. Абри азы Урыстәылатәи амассатә информациатә хархәагақәа рахь адырра ҟалҵеит ахара здыԥхьаӡалаз идукат Марина Чижова. Даур Барганџьиа даанкылан 2017 шықәса рзы актиор Владимир Етуш ахара анидиҵа ашьҭахь. Москва Твертәи ауӡбарҭаҿы изхәаԥшраны иҟаз Барганџьиа иаанкылара аамҭа ацҵаразы иҟаҵаз аҳәара анаҩс, мап ахьацәыркыз азы хәаԥшрада иааныжьын. Адукат Чижова излазгәалҭаз ала, илахьчоз Даур Барганџьиа ауӡбарҭа Етуш иҿаԥхьа иднаҵаз зегьы наигӡеит. Убри аҟнытә, закәанла ихы дақәиҭуп ҳәа азгәалҭеит. Иазгәаҭатәуп иҳаҩсыз ашықәс аԥҵарамзазы Владимир Етуш иԥшәма ԥҳәыс адырра шыҟалҵахьаз рԥарақәа зегьы шырзыхынҳәуа ала. Иацы асааҭ 16 рзы Кындыӷ ақыҭаҿы аҳауатә фымца цәаҳәа ԥҵәеит. Уи иахҟьаны ареспублика абжеиҳарак фымца лашарада иаанхеит. Сааҭқәак алашара рымамызт Гагра, Пицунда, Гәдоуҭа, Аҟәа ақалақьқәа. Арҭ араионқәа аамҭала Урыстәылантәи афымца лашара рыҭан. Афымца цәаҳәа ахьыԥҵәаз аҭыԥ ахь инеиз Амшын Еиқәа-фымцамч аусзуҩцәа иаразнак арҽеиратә усмҩаԥгатәқәа напдыркит. Амшын Еиқәа-фымцамч аиҳабы Аслан Басариа иажәақәа рыла, аусурақәа мҩаԥысуан иаха асааҭ 9-нӡа. Иахьа ашьыжь асааҭ 6 инаркны арҽеиратә усмҩаԥгатәқәа ирыцҵан. Ашьыбжьышьҭахь аусурақәа хыркәшан, афымца лашара зехьынџьара ирыҭан. Уаҵәы ақьырсиантә дунеи зегьы аҟны иазгәарҭоит 12 ныҳәа хадақәа ируаку. Ижәытәӡатәиу қьырсиантә ныҳәа Анцәа инаҭара мамзаргьы Анцәа ицәырҵра ҳәа изышьҭоу. Ари аныҳәа адҳәалоуп Назареттәи Иаса Қьырса аӡиас Иордан аӡы иӡаахра. Иара динаҭеит аԥшьа Иоанн. Уи аамҭақәа рзы ирнаҭон ииашаны Анцәа дхазҵаз, зықәрахь инеихьаз ауаа. Иаса Қьырса данырнаҭуаз 30 шықәса дырҭысхьан. Ари аҽны Аԥсны аиашахаҵаратә уахәамақәа рҿы аӡыԥшьара ду мҩаԥыргоит. Аӡы анырԥшьалак ашьҭахь агәаҳәара змоу ақьырсианцәа аӡы иҭалоит. Традициала ишаԥу еиԥш иԥшьоу аӡы ауаа рыҩныҟа иргоит. Уи амч ду амоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ашьыжь какал ркаанӡа ҿымҩак ржәуеит. Ари аныҳәа лаша аҳаҭыр азы Анцәа иашьапкра иазку амаҵзурақәа мҩаԥыргоит уаха Аԥсны аиашахаҵаратә уахәамақәа зегьы рҟны. Абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә хеилак аҿы имҩаԥысит аспорт азы Евразиа ажәларқәа рассамблеиа ахеилак ахантәаҩы Николаи Бухонин иԥылара. Ари аиԥылараҿы Николаи Бухонин иазгәеиҭеит иара дызхаҭарнакуа ахеилак шазҿлымҳау Аԥсны аспорт ԥсҭазаара. Иазгәеиҭеит Аԥсны иаҭаара шазку Евразиа ажәларқәа рассамблеиа хада Аԥсны аспорт еилазаарақәа ралаҵара. Ассамблеиа ахаҭарнак иажәақәа рыла, ари азҵаара шьҭыхын ахеилак аилатәараҿы. Абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Баграт Хәытаба иазгәеиҭеит ари ажәалагала Аԥсны аспорттә еилазааразы акырӡа шаҵанакуа. Уи ишаанартуа амҩа жәларбжьаратәи аспорттә еилазаара аусқәа рыҽрылархәразы. Ашьапылампыл азы 21-тәи адунеизегьтәи ачемпионат раԥхьаӡа акәны имҩаԥысраны иҟоуп Урыстәыла рашәарамза 14 инаркны ԥхынгәы 15-нӡа. Ашьапылампыл азы аинтернетла абилеҭқәа рыҭира цәыббрамзазы иалагеит. Уажәнатә ашәҟәы рыҽҭаргалахьеит миллионҩыла ари аспорт хкы абзиабаҩцәа. Абилеҭқәа раахәара шымҩаԥысуа, насгьы ԥҟарақәас иаԥу ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Ашьапылампыл азы адунеизегьтәи ачемпионат ФИФА 2018 аатуеит раԥхьаӡа акәны Урыстәыла рашәарамзазы. 11 қалақь: Москва, Санкт-Петербург, Казан, Екатеринбург, Саранск, Шәача, Самара, Лбаатәи Новгород, Калининград, Ростов ирыдыркылоит еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи 32 милаҭтә команда. Жәабранмзазы Кремль ахан ду аҿы имҩаԥгаз ацәҭарԥсара хада абзоурала еиндаҭло акомандақәа аагәыԥкны ишан. Иара убри алагьы иахьыхәмаруа ақалақьқәеи аамҭеи еилкаахеит. Аспорт хкқәа рахьынтә ашьапылампыл абзиабаҩцәа еснагь рхыԥхьаӡара еиҳан. Аԥсны атәылауаа ракәзар, ачемпионат ахәаԥшразы агәаҳәара змоу рацәаҩуп. Урҭ уажәнатә аинтернет аҿы абилеҭқәа раахәаразы ашәҟәқәа аларҵахьеит. ФИФА ахсаалага Visa партниор хадас иамоуп. Ари ахсаалага змоу иаҳа аԥыжәара инаҭоит. Хәыҷны ҳаагылеижьҭеи бзиа иаҳбоит, ателевизор ала акәзаргьы ҳахәаԥшуеит, даара ианаҳгәаԥха, нас ара ихарамкәа ҳа ҳҟынтәи ианаҟала, нас ҳгәаҳәеит, ҳцартә еиԥш аԥхьа ар ҳәа иаларҵоит, аинтернет аҿы асайт ФИФА иааҭалоит. Иналарҵалак ашьҭахь аетапқәа ҩба-хԥа етап ыҟоуп. Аԥхьа аетап жеребиовка ҳасабла азаиавка аанрыжьуеит, радрес аанрыжьуеит, еиҭа убысгьы ыҟоуп, иара аӡәы имоуп алшара ԥшьҩык ртәы абилеҭқәа игартә еиԥш. Картагьы имазар иахәҭоуп, имамзар хәыҷык ицәыцәгьахоит, аха убри акартаҿы имоу, иара абилеҭқәа рыхә-ԥса иамоу, убра аԥара ҭазар, изыманшәалахоит. Иахьатәи абилеҭқәа шоу ала, ФИФОуп изыӡбо, изоураны иҟоу. Абилеҭқәа ФИФА аинтернет даҟьаҿы раахәара шоит хыхәҭакны. Актәи ахәҭа мҩаԥысит цәыббрамзазы. Ари ахәҭаҿы абилеҭ аахәаразы ашәҟәы хазырҭәааз информациас имоуп ахәмаррақәа ахьымҩаԥысуа ақалақьқәеи ианымҩаԥысуа аамҭеи. Аҩбатәи ахәҭа аатит ацәҭаршәра анаҩс. Араҟа абилеҭқәа аазхәо заа идыруеит дасу иаликаауа акомандақәа ахьыхәмаруа, насгьы изцыхәмаруа. Уажәнатә ашәҟәы иҭагалоуп 3 миллионҩык инареиҳаны абилеҭқәа рзы ашәҟәы алазҵахьоу. Аԥхьаӡа етап сызлахәхаз, рызегьы ахьаларҵоз, аԥхьа ҽакалагьы оушьа амаӡамызт, ус ауп ишҳарҳәаз, аданныйқәа ҳамаз апаспортқәа зегьы анаҳҵеит. Нас ус ҳзанырҵеит, амза аҩныҵҟа ҳаԥшызароуп ҳәа. Ну, жеребиовка ҳасабла. Арыхәқәагьы еиԥшӡам. Шаҟа ахә маҷны азаиавка ҟауҵо, ақәшәара даара ицәгьахоит. Ауаҩы дахьтәоу аҭыԥи аԥаралеи еиқәшәаӡом. Хәыҷык изацҵаны изаҟарҵо, уа иара ииҭаху ала ихаруеит уи. Абилеҭ аахәара аҩбатәи ахәҭа ҿҳәарас иамоуп ажьырныҳәа 31-нӡа. Абраҟа изықәҿаны абилеҭ аахәара зылшаз, анаҩс ашьапылампыл абзиабаҩ ишәҟәы иоурц азы иахәҭоу апроцедура иахыстәуп. Ари ашәҟәы зауз илшоит ачемпионат ахьымҩаԥысуа ақалақьқәа зегьы рҿы ахәмаррақәа рыхәаԥшра. Уи аан иазгәаҭатәуп, имҩа шхәыда аԥсаду, насгьы азин имоуп быжьхәмаррак ахәаԥшра. Аинтернет ала абилеҭ змауз ачемпионат ахьымҩаԥысуа ақалақьқәа ркассақәа рҿы иаанхаз абилеҭқәа ааихәарц илшоит. Ачемпионат амҩаԥгара аҟынӡа ԥшьымз инацҵаны шаанхазгьы, абилеҭқәа раахәара уажәнатә иахыццактәуп. Астадионқәа ирҭаарц зҭаху ауаа рхыԥхьаӡара есыҽны иазҳауеит. Убри аҟнытә шәгәы ззыбылуа акоманда ахәмарра шәаҭаарц шәҭахызар, абилеҭқәа ирышьҭалатәуп. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭазшәа азы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа қәыршҩы леиуеит. Уахынла 4-10, ҽынла 8-13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь еиҭа ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ.